võtsin tee pealt endale hommikusööks ühe smuuti ja nüüd tulin siia sellisesse väiksesse kajutisse, kus ma saan siis rahulikult tööd teha ja Tamperel olen 10.58, kell on praegu 9.11, nii et rong sõidab kuskil poolteist tundi, nii et saan ilusti tööd teha ja enda kodulehekala nukitseda. Aga nagu näha, siis uni on veel silmas. Õnneks on vähemalt hommikusöök. Ma siin kohviga võtta või nokota, aga ma et seda võtan, et äkki pärast mul on kohtumas ära käinud. Aga nüüd hakkab tööle. No nii, ma jõudsin nüüd siia kurikuulsesse lifti, mis viib mind treeneri juurde. Nii et vaatame, kuidas läheb. Vaatame. Meis fluffi olen, aga noh, ma olen ka elust nautinud nii, et vaatame, mis see treener vormist siis arvab ja mis võistlusplaanid teeme. Aga nüüd ma olen kohal. Let's go. One hour later. No nii, kohtumas on käidud ja ilmselgelt mul on jälle kiire, kell on 55 ja mul läheb täistunnil rong, nii et ma jooksen kõigepealt rongi peale ja siis ma räägin kiiresti, kuidas ma läks ja mis on edasiselt plaanid, nii et nüüd kiire ja mul kõht lihtsalt mega tühis, ma sõin või jõin ainult hommikuks smuuti, aga nüüd tagasi Helsingisse. Ilmselgelt ma jooksin rongi peale ja ma hingeldan ja siis vaatan, rong hilineb 22 minti, jess, vähemalt on süüa ja annastan mulle arvan tassi kohvi või siis vett. Mul olis treas ma hingelda. Ma jooksin täie tinaga siia rongi ja ma õnneks on nii räigelt lähedal treeneri juures, et ei olnud hullu. Aga nüüd ma lähen otsi miskit süüa ja juua. Seal, kes see on? Ja täna siis põhimõtteliselt valisime trenni asemel kookitüki ja kohvi. Ja seal on Keitil, mis on vastlakukke ja kohvi. Nii et nüüd pistame need naha vahele ja vaatame, mis on see õhtu veel toob. No nii, ma jõudsin just koju ja käisin ka koju tulles ühe pakirel ja mõtlesingi, et näitele, mis ma siis endale tellisin ja panen kõikide toolete linkid ka siia alla descriptionisse, et saate siis sealt kohe soovikorraga endale need asjad tellida. Ja pakk tuli seekord sellised firmad nagu Chicuelle ja ma olen ka varem näinud siin Chicuelle riideid tegema siis Rootsi firmaga ja nendelt ma tellin tavastavalt vabaja riideid, mitte trenni riideid. Nii, et näitan teile, mida ma nüüd siis endale tellisin. Need on kõik sellised väga minulikud stiili poolest ja ka võiks öelda värvide poolest. Nii, et vaatame, mis ma siis tellisin ja siin tulebki outfit number 1. Ja esimene asi on selline oversize must kampsul. Täiesti tavaline ja pikkusena selle kampsul on siis mulle siiamaani. Siia mõtlesin alla panna just kas leggingsid või sukapüksid ja siis mustad saapad ja peale kevadel nahktagi. Et täiesti tavaline must veits pikem kampsun. See on siis esimene asi ja järgmine asi on siin. Ja teine ise on samuti kampsun. See on selline hall, see materjal on üli pehme, see on üli soe. Ja lõikepoolest on see kampsun siis lühem, mis oli see must kampsun, aga üli võlus pehme. Siit tuleb järgmine. Järgmine asi on selline pikk valge kampsun. Kuna ma olen praegu jõhkat armun selliste pikkades kõrge kaelusega kampsunitesse, siis see oli ka minu üks lemmikud asju. See on jällegi oversize suurus, et mulle see tundub, et see on natukene liiga suur, aga ei ole hullu. Ja viimane ese on värvi poolest täiesti minulik toode, kuna ma armastan sellised pastelseid ja mõnusaid värve. See jope tundub päris selline mõnus soe, see ei ole muidugi päris sulejope, aga tundub üli soe. Ja see on natukene lühema
lõikas ei ope ja siis saab isegi nöördega tõmmata veel korralikult seita alt, alt veel pingule, aga värv on tõesti üli-üli ilus. Kapuutsita ei ope ja võist ma siis sellega näge trennis hakata käima, et selline mõnus. See materjal algus natuke ehmatas ära, sest tundub, et see on selline nagu kile või lateks, aga praegu selga pannes on üli-üli mõnus ja see lõige on ka mega-mega äge. Selline on siis viimane riideesem, mida ma siis tellisin teda sealt. Aga sellised tooted need olid. Kõike toote linkid panen ka siia alla descriptionisse, et saate siis sealt kohe endale soovikorral ka need asjad tellida. Loodan, et sulle meeldis see väike riiete haul ja loodan, et sellest tuli kellegile kasu. Nii, nüüd ma olen lõpuks ometi jõudnud maha istuda ja natukene maha rahuneda ja mõtlesin, et räägin teile siis, kuidas mul täna läks teiega kohtumine ja üldse, mis plaanid me tegime siis minu võistlemise suhtes, kuna ma olen ikkagi nüüd, ma tunnen, et ma olen valmis ja tahan minna jälle võistlema. Ja siis käisingi teiega kohtumas ja tegime valmis sellised algsed võistlusplaanid, et mis võistlus siis kaasa teha ja üldse kuna siis jälle võistelda. Jõudsime sellisele otsusele, et võistlema läheme jälle sügisel 2020, ehk siis nüüd jääb kevadhooaeg jääb vahele, aga lähen võistlema sügisel ja ma olen lihtsalt nii räiget põnevil, et pärast MM-i ma käisin puhkusel, ma täielikult puhkasin seal, ei jälgi mitte mingit toitumist, tennis käisin reaalselt ainult ühe korra, aga see puhkus tegi head nii vaimselt kui ka füüsiliselt ja nüüd tunnen see, et nüüd tahaks jälle, et mulle hullult meeldib olla võistlustiedil, ma naudin seda mega palju ja minu jaoks on hästi põnev näha see, milline vorm siis seekord tuleb välja, et kuna mul pole vaja enam pidada sellist pikka arenguhooaega, et saada siis hullult veel lihast juurde, et siis on ka väga hea otsus see, et lähen nüüd uuesti sügisel lavale ja see võistlemise puhul ongi tähtis see, et seda asja teha inimlikult, normaalselt, et keha ikkagi toimiks normaalselt ja minul see keha toimib väga hästi, ta võtab nii hästi neid dieete vastu ja samamoodi on ka näha olnud, et keha suudab isegi selle tiheda võistlemisega areneda päris hästi ja nüüd ma olengi mega põnevil, mul hakkab homme esmaspäevast uus treeningkava, mida siis jälle hoopis teissugel, mis mul on varem olnud. Et muidugi mingil määr ikka teeme seda lihast veel juurde, aga nüüd on põhine rõhk ikkagi seal, et me loome visuaalselt selle keha, mis oleks veel rohkem siis bodyfitnessi kategooriasse vajalik. Nüüd tuleks siis ka need kõige säravad medalid, et see on muidugi eesmärk, aga minu kõige tähtsam eesmärk on ikkagi see, et olla vormiliselt parem, mis ma olen siis eelmine võistlus. Et see on põnev aeg. Ja nüüd ongi siis mõned kuud sellist arenguhooaega, kõvad treeningud, rohkelt toitu ja lihtsalt täiega andmist. Ja siis vaatame, kuna see võistlustiet hakkab. Aga esimene võistlus on arvatavasti septembris, kui on Hispaanias Arnold Classic, tõenäoliselt esimene võistlus. Siis muidugi eestikad, kuna olge mausa, mul oli veits kipitama see eelmise aasta Eesti meistri võistlused, kuna ma olin haige ja vorm ei olnud üldsegi see, mis ma oleks lootnud, et selle pead on kindlasti ära parandada ja siis muidugi ka MM-il uuesti minna. Siis vaatab äkki teeb veel mingid teemad liiga võistlused, aga need on siis praegu sellised võistlused, millest me oleme rääkinud ja see on see, et nendeste kindlasti on ka minek. Ma tõesti, ma olen üli-üli põnevil, ma tahaks räigelt juba homselt esiteks, ma tahaks räigelt minu trenni teha, oma uue kava järgi trenne ja lihtsalt räigelt paugutada, aga sellest on põnev aeg jälle. Iga tiet ma õpin miskit uut enda kohta, enda keha kohta ja ma ootangi nüüd põnevusega siis seda järgmist võistlus ettevalmistust ja üldse võistlus dieeti ja ma tahaks tegelikult nüüd rohkem näelda ka siin YouTubes enda võistlustieti ja üldse enda toitumistreeninguid ja üldse enda elu rohkem tuuga siia YouTube'i, aga kuidagi see on lihtsalt see filmine jäänud tahaplaanile, kuna esiteks ma olen äärmiselt
arg inimene filmima avalikes kohtades. Ja see on minu suur probleem või suur selline takistus, aga ma proovin sellest õppida. Ma proovin ikkagi filmida ja teha just seda, mida ma tahan teha, aga see nõuab natukene aega ja kannatust. Aga olgu, ma lähen nüüd, pean hakkama tööd tegema, kuna ma olen tele hommiku otsa ringi jooksun, siis rokiga mänginud. Aga ma soovin sulle eriti mahedat uut päeva ja näeme juba järgmises videos. Ja kui sul on mingid videosoovitusi või nippe või idei, mida sooviksid näha, siis kirjuta mulle siia alla ja ma vaatan kõik kommentaarid kindlasti üle. Aga nüüd soovin sulle eriti mahedat uut päeva ja näeme juba varsti. Tšau!